Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑлӑхсем пулмалла мар, ачан ҫемьере ӳсмелле. Правительство ҫуртӗнчи канашлура ҫак шухӑша палӑртрӗҫ. Шупашкарта хӗрарӑмсене психологи пулӑшӑвӗ паракан центр уҫӑлчӗ. Чӑваш ӗҫӗнче ырми-канми вӑй хуракан паллӑ ентешӗмӗре Ҫеҫпӗл Мишши премийӗпе чысларӗҫ. Чӑвашра виҫӗ ҫулхи тата аслӑрах ачасене пурне те садиксенче вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Апла пулсан пирӗн шӑпӑрлансен пултарулӑхне аталантарма та условисем пур. Кун пирки ачасен интересӗсене тӗпе хурса наци стратегине пурнӑҫламалли республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Пур ача та талантлӑ. Вӗсене аталанмашкӑн майсем кӑна туса памалла. Ҫак ӗҫе вара ача садӗнчен тытӑнмалла. Ҫӗнӗ саккунсемпе килӗшӳллӗн вара кӑҫалтан кашни шӑпӑрлан пуҫне ҫулталӑкра хыснаран 40 пин тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ, палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Петрова. Ача пахчисенче паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса панӑ. Ҫӗнӗ технологисем, Ҫӗнӗ оборудовани ан ӳркен кӑна. Пулас наукӑпа искусство ӗҫченӗсене ӳстерес енӗпе шкулсем те тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Ӳсӗмсем те ҫук мар. Ахальтен-им Чӑваш Енри 12 шкул ҫӗршыври 500 шкулпа пӗрле чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Искусство, спорт, профильлӗ шкулсем те тӳпе хываҫҫӗ. Паянхи канашлура ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем пирки те манмарӗҫ. Ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов вӗсене ҫемьесене парса тивӗҫлӗ воспитани парас юхӑм вӑй илни пирки асӑнчӗ. Ку лайӑх палӑрӑм, палӑртрӗҫ ларура. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Китай Республикин ӗҫлӗ ҫыннисем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Хӑнасен пӗр тӗллев – чӑвашсемпе усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелесе ярасси. Хула администрацийӗнче вӗсем Шупашкарта туризм отрасльне, хӑна ҫурчӗсене, транспорт инфратытӑмне аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Китайсем ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пирӗн республикӑна пӗрре мар килеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ, инвесторсемпе, ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗнче вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗҫ. Китай компанийӗсем Чӑваш Енре пысӑк проектсем хута яма килӗшӳ ҫырасшӑн. Шупашкарти аэропорта аталантармалли пирки те каларӗҫ. Ку енӗпе ҫырнӑ проекта пуш уйӑхӗнче Канны хулинчи тӗнче шайӗнче иртнӗ курава та тӑратнӑ пулнӑ. Ҫавӑн пекех Китайӑн ӗҫлӗ ҫыннисене Шупашкар хулин туризм отрасльне тата транспорт инфратытӑмне аталантарас ыйту та кӑсӑклантарчӗ. Раҫҫейре кунсерен 47 хӗрарӑм кӑкӑр ракне пула вилет. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче усал шыҫӑллӑ 22 пин ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 60 проценчӗ ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ. Паян республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫак чирпе аптӑракан хӗрарӑмсене психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшмалли центр уҫӑлчӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ытла та чӗре патне илнӗрен хӗрарӑмсем час-часах хумханаҫҫӗ. Хӑрушлӑх туйӑмӗ вӗсене пӑлхантарса ярать, чир авӑрне кӗртсе ӳкерет. Ҫапла рак чирӗ ҫуралать. Усал ҫак шыҫӑпа аптӑракансем тӳрех парӑнма шутлаҫҫӗ. Анчах вӗсене чи малтан ҫывӑх ҫыннисен пулӑшӑвӗ кирлӗ, хӑйсене шанмалла. Шӑпах ҫак ыйтусемпе ӗҫлеме пуҫлать те Гладков урамӗнчи онкологи центрӗ. Хальлӗхе унта регистратурӑна 56 11 12 телефонпа шӑнкӑравласа ҫырӑнма пулать. Европӑра тахҫанах ҫавнашкал пулӑшу центрӗсем пур. Чӑваш Енри уҫӑлнӑскер вара Раҫҫейшӗн те ҫӗнӗлӗх. Хӗрарӑм чирлесен ҫемьере упӑшка, ачасем питӗ нумай хумханаҫҫӗ, кулянаҫҫӗ. Пирӗн ҫавӑнпа та кунта чирлӗ хӗрарӑмсене анчах мар, вӗсен ҫемйине те питӗ пулӑшас килет. Рак чирӗ вӑл, тепӗр майлӑ каласан, ҫынна вилмелле тенине пӗлтерекен сӑмах мар. Ӑна пирӗн ҫавӑнпа кӗрешме вӗренмелле, хамӑр сывлӑхшӑн тӑрӑшма вӗренмелле. Ҫавӑнпа та эпӗ уйрӑмах ҫамрӑкрах хӗрарӑмсене питӗ чӗнсе калас килет. Хамӑр сывлӑха пирӗн хамӑрӑн упрамалла. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви, хӗрарӑмсен канашӗн тата ытти пӗрлешӳсен ертӳҫисем, хастарсем ҫак центра ҫӳрекенсем нумай пуласса шанаҫҫӗ. Ку проекта пурнӑҫа кӗртме 300 пине яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Ракпа нушаланакансен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме «Радуга» культурӑпа курав центрӗ конкурс йӗркеленӗ. Унта пилӗк ҫултан пуҫласа 52 ҫулхисем таран хутшӑннӑ. Фотоӗҫсем хӑйне евӗрлӗ, ытларах пурнӑҫа юратма хистекен тӗссемпе усӑ курнӑ. Унта Шупашкарти илемлӗ вырӑнсене уй-хире сӑнланӑ ӳкерчӗксем те пур. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Николай Григорьев 55 ҫул хирургра ӗҫленӗ. 1970-мӗш ҫулсенче Чӑваш АССРӗн тӗп хирургӗ, сывлӑх сыхлав министрӗ пулнӑ. Вӑл ертсе пынипе республикӑра ҫӗнӗ больницӑсемпе поликлиникӑсем, ача ҫуратмалли ҫуртсем хута кайнӑ. Николай Григорьев икҫӗре яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗ, ҫав шутра тӑхӑр монографи пичетлесе кӑларнӑ. Ӑна паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Ҫеҫпӗл Мишши премийӗпе чысларӗҫ. Николай Григорьев литература каҫалӑкне 2000-мӗш ҫулта пырса кӗнӗ. Публицистика, драматурги тата поэзи жанрӗсемпе 33 ытла кӗнеке хайланӑ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн Писательсен союзӗн членӗ. Уява пуҫтарӑннӑ хӑнасем Николай Григорьев ҫырнӑ кӗнекесене пысӑк хак пачӗҫ. Эп ҫыравҫӑ пулнӑ май маншӑн уйрӑмах паха унӑн кӗнекисем. Ак хӑвӑрах курма пултаратӑр. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗсене Юрий Сементере, Порфирий Афанасьева, Георгий Ефимова халалласа кӗнекесем кӑларчӗ. Кунта ытти паллӑ ҫыравҫӑсем пирки, медицина ӗҫченӗсем пирки кӗнекесем кӑларчӗ. Хӑйӗн тӑванӗсене тымар хӑйӗн тӑванӗсен тымарӗсене тӗпчерӗ нумай. Урӑхла каласассӑн, ҫакӑн пек ҫынна та хисеплемесессӗн, ҫакӑн пек ҫын умӗнче те эпир паян пуҫӑмӑрсене таймасассӑн, тата кама хисеплемелле, тата кам умӗнче пирӗн пуҫӑмӑрсене таймалла? Маншӑн пысӑк праздник паянхи кун. Мӗншӗн тесессӗн ман хал юлашки вӑхӑтра тухнӑ кӗнекесенчен презентаци тӑвас тесе вӑл ҫавӑн пек халӑх нумай пурни, юлташсем, писательсем, хамӑр канаш, канашсем килнишӗн питӗ савӑнатӑп. Николай Григорьева паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премисӗр пуҫне Андриян Николаев космонавтӑн медалӗпе те чысларӗҫ. Тивӗҫлипех терӗҫ савӑнӑҫлӑ ларӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Паян пирӗн компанин тӑван тата наци радиовӗсене сумлӑ хӑнасем ҫитсе курчӗҫ. Ӗҫтешсем Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисткин Надежда Бабкинӑн 11 хыҫҫӑн ушкӑнне кӗтсе илчӗҫ. 11 хыҫҫӑн ушкӑн арҫынсенчен ҫеҫ тӑрать. Вӗсем радио итлекенсене Надежда Бабкинӑпа килӗштерсе ӗҫлени пирки каласа пачӗҫ. Юрӑҫсене ҫӗршывӗпех пуҫтарнӑ. Юрий Пастернаков юлташӗсемпе Саратов хулинче поп-рок стилӗпе юрӑсем шӑрантарнӑ. Надежда Георгиевна пурне те Мускава чӗнсе илнӗ. 1999 ҫултанпа вӗсем пӗтӗм Раҫҫейӗпе тата чикӗ леш енче ҫӗр-ҫӗр концерт ирттернӗ. Шупашкара вӗсем пӗрре мар килсе курнӑ, анчах хальхинче хӑйсен пултарулӑхне урӑх енчен кӑтартасшӑн. Ҫакӑн пирки мастер-классене ҫитсе курсан пӗлме пулӗ. Паян культура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсене Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче чысларӗҫ. Хӑйсен тивӗҫне чунтан парӑнса пурнӑҫланӑшӑн тав турӗҫ. Вӗсем тӑван халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварас, малалла аталантарас тӗллевпе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Хусанкай культура керменӗнче пултарулӑхра палӑрнисене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса наградӑпа чысларӗҫ. Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов ӳнер анинче тӑрӑшакансене ҫирӗп сывлӑх, малашне те ҫитӗнӳсем тума ырӑ сунчӗ. Мӗн тӑватпӑр-ха ҫак фольклор ушкӑнӗнче? Ытларах ӗнтӗ чӑваш халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине ертсе пыратӑп. Вӗренсе хӑварас тетӗп хам пӗлнӗ таран ытти ватӑсене те, ҫамрӑксене те. Ҫавӑн пекех манӑн ача фольклор ушкӑнӗ пур, ӑна «Сывлӑм» тесе чӗнеҫҫӗ. Унта эпир ача йӑли-йӗркисене вӗренетпӗр, юрӑ-ташӑсем чӑваш халӑх юрри-ташшине малалла ертсе пыратпӑр. Шупашкарта тенорсемпе бассем тупӑшрӗҫ. Жюри членӗсем пӗтӗм тӗнче пӗлекен опера ҫӑлтӑрӗсем хӑйсене сцена ҫинче епле тытнине, вӗсен вокал ӑсталӑхне, хусканӑвӗсене тата тумӗсене те хак пачӗҫ. Завой княжеской люблю потешить сердце. Сцена ҫине чи лайӑх саслӑ артистсем тухрӗҫ. Вӗсем чи малтанах хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсене юрӑ-кӗвве кӑмӑллакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри хӑйӗн пултарулӑхӗпе Мускаври театрсенче, теприсем тӗнчери тӗрлӗ опера лапамӗсенче паллаштарнӑ. Нумайӑшӗ паллӑ ҫынсем патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Тенорсемпе бассем пурте мухтава тивӗҫ. Вӗсем хӑйсен чаплӑ сассисемпе ҫеҫ мар, кашни хусканӑвӗпе, пит-куҫ вылявӗпе залра ларакана тыткӑна илеҫҫӗ. Вӑйлисемпе ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлисене чи сумлӑ наградӑсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» пӑр керменӗнче ҫамрӑк хоккеистсем хушшинче Пӗтӗм Раҫҫейри спорт ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Ҫамрӑксене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Тарасов ячӗллӗ ҫамрӑк хоккеистсен «Ылтӑн шайба» клубӗн Пӗтӗм Раҫҫейри спорт ӑмӑртӑвӗсем ҫулсерен иртеҫҫӗ. Ӑна ҫамрӑк ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тата хастар та маттур ҫамрӑксенчен ҫӗршывӑн хоккей командине пухас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Тупӑшӑвӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта иртрӗ. Унта федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 12 команди хутшӑнчӗ. 14-15 ҫулхи ачасем хӑйсене хастар тытрӗҫ. Кашниех ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлчӗ. Сӑмах май, ӑмӑртӑва Раҫҫейӗн спорт министерстви, ҫӗршывӑн хоккей федерацийӗ Тарасов ячӗллӗ ҫамрӑк хоккеистсен «Ылтӑн шайба» клубӗ йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑрту тӑватӑ тапхӑртан тӑрать. Чи малтан тупӑшӑва район-хуласенче йӗркелеҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр республика шайӗнче, виҫҫӗмӗш федераци округӗсенче иртет. Ӑмӑртӑва ака ҫу уйӑхӗсенче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Тупӑшӑвӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ятне Чулхула облаҫӗн команди тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш вырӑна тутарстансем тухрӗҫ. Пушкӑртсен салямӗ бронза илчӗ. Чӑваш ачисен тус команди шел те ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗреймерӗ. Ҫамрӑксене саламланӑ май Михаил Игнатьев хоккей вӑййи ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма пысӑк туйӑм ҫуратнине палӑртрӗ. Шкул ачисем коньки тӑхӑнса хоккей выляни питӗ вӑйлӑ пулӑм. Ҫавна шута хурса малалла эпир хоккея малалла аталантарса пыратпӑр. Эпир паянхи куна ҫак хоккейный двореца, хоккей дворецне ҫӗнетрӗмӗр. Паянхи куна благоустройство ӗҫӗсене туса пӗтеретпӗр кӑҫалхи ҫул. Унсӑр пуҫне Шупашкарта хоккей малалла вылямашкӑн Шупашкар ҫыннисене туса паратпӑр. Чи вӑйлисем кубоксемпе дипломсене тата медальсене тивӗҫрӗҫ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем пурне те тав турӗҫ, малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗҫ. Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ вӗҫленчӗ. Халӗ эфира тӗплӗ калаҫу тухать.